Ok, los yuav no. Tej tshiab. Wow. Ok, tam sim no peb tab tom sawv kev no mus rau nram tus no tij laug thiab niam tij nkawd ua tshoob hnub no, ces peb tab tom sawv kev mus rau tod na. Ib pliag no mus txog tod mam thaij rau nej saib hais tias no lawv ua tshoob li cas na. Hey, what's up, brother? How you doing? What's going on, man? How you doing? D and the Pila up there. Nyob tod, nyob tod xwb. Peb cov noj mov ces peb noj mov tag ces los qab los. Cov mov yuav siab nyaum luaj li. Ces peb sawv daws los noj muaj tsi peb mus peb hu, txug huv peb muaj tsi peb mam tham tuaj na. That shit warmer than we did earlier. Tam sim no los rau ntawm qab npaj yawg thiab, coj nej los saib rau qab npaj yawg. Dig deep into the history. Second cousin, tab sis we share the same grandfather way back. Second cousin over there. Has it been anything I got yelled at from my dad. Yeah. So, what's your favorite stuff from Great Moon? No, I think to your music all the time. Oh, yeah? All these are all brothers. 'Cause I'm into music, so I listen to music all the time. I was like, okay. Tsis yog, yog koj nyiam nws, yog koj nyiam nws yog music no ces kuv yog nws bro, yog koj tsis nyiam nws kuv tsis yog bro. What? You never heard Everston? Yeah. Oh. Most songs only, not me. No, dude. Back in the day, thaum cov muaj White Shadow, muaj White Shadow, yeah. Everston, oh. White Shadow, yeah, but yeah. Sound only, man. Chris Paul, ib tug, nws yog ib yog tsis yog ex. Whoa. Yeah, Zombie is the band. Oh, yeah? Niam tij, yeah, he's younger than me. Yeah. Koj tau muaj niam tij. Yeah, so we niam tij. Same thing with Sally Kong too, right? Koj mus tso hauv tsev, txhob, koj muaj kab no. Koj yog Hmoob Vaj, koj yog Hmoob Vaj. Peb yog Hmoob Vaj. Yog, yog qhov ntawd. Ok, tam sim no peb tab tom los txog tsev lawm. Tus niam tij yog tus no na. Tus no yog ua Txaj Ntsuab. Like even tij yog tus no na. Tij Laj tus ntawm no na. That's why. Tsis Zis na, Zoos na, Zoos na. Ntsuab Zoos na. Pais lub hauv tsev. Come on. That's why they couldn't. That's why all of them. Come sit, come sit with kid. No, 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 come sit, come sit. Hnub ko nyaj hle laib os. Hnub no hle laib os, muab kuv nqa cia. Hle tau yog. Yeah, hle laib. I think so. B, let's go. Just sit right here. Xub nqa no mus cia. No, puab muab rau qhov twg, the rest. Go see if they have gloves. I can wear gloves. It's okay, you can go in the house. It's okay, yeah. Give me gloves. It's okay, man. I love it when you do it. You get drunk. Kuv saib tas kuv drunk kuv txhob txwm os. Why? Txhob txwm los it's a good way to act na. Tsis yog act na. I want to thank your brother or somebody. Tsis zoo no, thank you for your service. Really? Tej tus ko mas tsis pub tus noj na. Phwj peb cov no, phwj peb cov no, yeej nqa tau koj paub. Oh, I thought it was just those four. Mej koob, phij laj, koj tsis yog phij laj. Xyoo tag los, xyoo tag los, kuv tau sab. Yeah. Yeah, ntag mas kuv twv football xwb. Koj yuav twv football peb kuv koj xav tseg. Tsuas yog tias nej cov npawg thiab peb sawv daws lub neej khov kho ces zoo siab na kuv yog zoo siab kom lub neej luag tias ua tsi kom raws siab xav na, khov kho. Yog nej ua rau dig ces poob ntsej muag thiab. Kuv mas ho peb haus kiag tias ob pas kom txhawb siab, txhawb siab ua nej cov tub, cov tub nyab yog kom peb yog ib tug neeg ua, koj ces yog lawv thiab peb, peb laus lawm ces peb cas peb laus. Tab sis nej cov hluas nej sib hlub. What's up, brother? Making videos now, bro? Yep, I'm doing vlog. Oh, vlog? Yep, I'm doing vlog. Nice, boys. Ready, boys? Huh? Do you wanna do this? No, no, I'm good. Yeah. Yuna, what's up, Yuna? Hi. Ub, yog qhov no yog qhov ua lawv ua cov zaub mov lawm. Kib cws. Kib cws xwb. Cov kib tau. Cov kib tau tim no lawm. Qhov no yog qhov ua li no. Tej ntxuag lawm, tseem kib tam sim no fab tiag. No lawv tseem ua, tseem ua li no, kib peev choj lawm, fab tiag tiag. Kuv muab ua, thaij lwm hnub es kuv muab tso ntis, ntis thiaj tau pum yom. Thaij nej sab npaum no rau ntis, ntis thiaj pum, ntis thiaj paub. Tus no yog ua nim no nyob li na, tus no yog ntis nam na, peb ua tus tij laug nam na. Koj puas muaj poom ib puas dub dub ib? Sweet sauce na. What's up, man? You vlogging? Tus no yog tus kuv nim no me kwv na, tus no tus kwv no kuv na. Tus no yog tus no, tus uas npawg uas pom tab nyuam qhuav yuav poj niam, tus kwv kiag ntawd na. Tab sis ua cas Okay, get out the red. We changed into Ron's room or Yuna's room, somebody's room. Whoever's room is open at this point. Yeah. Okay. Yuna, can we change in there? Yeah. Okay. Oh, sorry. Sorry. Okay. No, but chill. Because kuv tsis ua ntau, mus ua rau hauv. Because this is how you are as a person. Yeah. Yeej yav nram nej txog ua lawm koj, leej txiv coj tshoob mus coj kos ua koj tsaug nawb mog, koj tus txiaj ntsig ces peb yog txiv txiaj ntsha peb yeej nqa ua lawm koj tsaug nawb mog. Tsaug mog, peb yog kwv yog tij yog txiv yog tub ces los tias hnub no koj los tias tij yus kwv txawj kwv yus, yus thiaj qua ces peb ua tij hnub no peb los peb tuaj los peb twb los hais pab seb nej cov. Coj txog koj tus txiaj tus txiv sab xwm neej yav nram tej ces ua lawm koj tsaug nawb koj txiv tus mej koob nawb, koj tus txiaj ntsha ces peb yeej nqa txiaj ntsig ces peb yuav txiv yus pog yus iab tuaj siab iab ces lawv ua lawm koj tsaug nawb mog. Koj muaj kev txij kev ua koj tsis vam peb cov niam tsev vam peb yuav Ua tsaug nawb mog nej ib tsoom pog tsoom ntawg, yog tias Ces peb sawv rau qhov no mas dab, kuv xav kom koj tij koj nrog peb mus thiab. Nej tsis tua nas los nej mus nyob chaw dav dav, lawv txiv niam zoo, txhob nyuaj siab. Nej nyob tom no, cov hluas Moog los, moog ne, moog me os. Niam loj, txawm cas los no na, kuv mas kuv xav na, txawm peb pw hav zoov tsis yog tias pw es yuav ntoo npaum cas, peb pw qhov chaw kom zoo rau peb tsev lom zem xwb. Nej npaj yeej npaj txhua yam txhua tsav mus txog do do yam no xwb. Ces nej yeej mus ua qab qab tiam sis peb cov mus tua nas peb mus na, ib lag nej peb tua tau los nej ua no xwb. Qhov no xwb, kuv xav tias kom koj txiv thiab koj niam thiab koj cov phooj peb sawv daws, leej twg tsis tua los peb sawv daws peb mus. Koj noj tshuaj ua li cas los rua luav, koj noj tag los rua luav, noj tag rua luav. Ces yuav mus yeej los yuav zoo li los cas? Koj kuv has koj tij xwb. Tuaj tej no xav tuaj, yog xav kis mob, kis mob ntxiv ces tuag xwb, muaj dab tsi no kuv tsis los los cas? Yus ua mob qhov ntsuav li lawm. Zoo nkaus li koj tus zug tsis tshua muaj los vim tias koj noj tsis tau zaub mov. pov tau pob lub cev no. Ces koj noj tau zaub mov koj noj tsis tau qeeb ces tsis txaus koj lub cev. Ces koj tuaj tej no ces yog koj xab kis li na, kib kiag xwb ces ntshe yeej kawg nyuaj li ces kuv ho ntshai hlo li tsis kam tuaj li tus ua ha ko. Lub nuav na, ua li peb has lub rooj tes rooj cawv rooj nom rooj tswv rooj taub rooj taw ces yog tus txiv neej na. Mas lub rooj nyag rooj kub plig nyaj plig txhuv no ces tus quas puj ces lub no ces kuv tsis tau tham na. Ces qhov nuav no ces kuv tham rau meb ua nam ua txiv. Ces lub no meb vam vam ua li tag tag ces ua li pas peb cov tshoob kug no ces li tag kis no kuv tham rau koj ua txiv yom. Peb muab ncua no ces li pas lub sij hawm lug tsis ncaj ces ho tau pauv mej koob. Yus sis yog tau ua kag mus has pw tshoob ces tag kis ua kag no ces tus mej koob tus qub tab sis mas tus mej koob nws ho muaj lwm yaam li ces ho lug sib tshuam no ces mej ho vam kuv txug tuaj, tuaj coj luas tas tus tub ob tug luas tas coj mus. Ces hnub no peb mus sau tshoob sau kug na. Ces ua li cas kuv tsis pum qab tham tas thaum mo pw tshoob no mus li cas tej kuv tsuas tham li peb mus ua tshoob ua kug xwb. Tej zag tus txiv tuam mej koob ua tej nws kuj tham rau meb ua nam ua txiv lawm tab sis mas kuv xav tas yeej tsis muaj dlaab tsi na. Raws li tod tod ces kuj yog, yog muab has ces puab yawg lawm pheej yawm rau kuv hab. Ces mus txug ces kuj tsis muaj dlaab tsi, kuv xav tas mus txug los yeej tsis muaj dlaab tsi, yeej tsis muaj kev lug kib lug kho lug khuam dlaab tsi li ua li haus dlej dlaig ntsug, noj qaj dlaig ntsos tej ho na yeej tsis muaj dlaab tsi li, yeej tsis muaj kev txhum kev txhum dlaab tsi li na. Ces qhov no ces kuv kuj tsis has ces kuv xav tas tus txiv tuam mej koob no kuj tham, hnub kuv mus tod los ua li peb mus